O salutaris hostia, quae caeli pandis ostium, bella premunt hostilia, da robur, fer auxilium, uni Trinoque Domino, sit sempiterna gloria. Qui vitam sinit aetermino, nobis donet in patria. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibie ngan sa keka. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibie ngan sa keka. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibie ngan sa keka. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibie ngan sa keka. Pamuklat a panalangin. At pamanyalpantaya. Kaluguran ming Jesus, paniwalan ming sinabi mu, ating sasabian ning Indung Santa Iglesia, king atin kang tutu king Santisimo Sakramento. Ika i Jesus a mibait Belen, ing mibie-bie 30 banua Nazaret, ing miglakbe linakad darapat mayap. Ika ing banal a tinape, ikang mibata king maragul a kasakitan uli mi, tinanggap mete king krus, sinubli mung yuman ibat king kamatayan. Mitang ka king Santa Iglesia, minukyat banua ban sumakup at matul king ketawan. Ikang lepitan ming pengangasan, ban saupan mu ke at dagdagan a kapaniwalan ampon sinta. E pasabi. Ining tula kung akayabe ra ka. Kanita, purian kung sinta mung alang sukat king ketawan. Kanita, idaun ku keka, Jesus ku, ing kapaglarinan king pamanyalangsang ning tau. Dapot, makananu ku kayang gampanan iting banal a dapat, ngening metung kung palpikasala? Jesus ku, yabe mu sa ining panalangin ku king keka, idaun mu sa king Ibpa mung alang angga, itang bili ning pusu mu, neng susuglungan mu ining kakulangan ku. Dinan mu kung grasya, Ginu, kanita asabi kung parati keka, Jesus, mangamanu ka, makiramdam ya ing alipan mu, Birhen a Indu ku, saupan mu kung dumalo king pusu ning anak mu, ketang santungan ning kalam ampong masampat a gawa. Makiabe ku keka king pamyampang mung parangal kaya. Maligayang angheles at santos ning banua, antabayan mu kung samba king pusu nang Jesus, kekatang kakaluguran king Santisimo Sakramento. Espiritung Santang maslag, ding pusu ming mipnung tamad, kulang lugud, alang lingap, patapangan mu sang mayap, patapangan mu sang mayap. Ume na ka, Espiritung Nuan, karing pusu sala panabang, grasyang dakal at kanuanan, ding pusu mi katmuan mu ngan, ding pusu mi katmuan mu ngan. Mamatula nyo daraing keka Ginu ining pagbitkil, batis ning bie at ning lugud, lunus kekami pakalub, lunus kekami pakalub. Ibpa, keka tayang purian, Anak at Espiritung Santong Nuan, ibie na sa kekatang ngan ing grasyang kekatang aduan, ing grasyang kekatang aduan. Panalangin a kapanyamban. Ginu ku, kutang mininupu ika. Dios a alang anggang kamalan, kanitang iting yatu kekang lalakaran nga mu. Mawad ko't mirinan, lagyu mu ngeni kekeng pakibaluan. Dinota pu ika Ginu, kekeng Dios, king sakramento. Damdam kayu, anak ku, magsalita ku't kekayu patutu, yaku ing Dios a Dios yu. Dinota pu ika Ginu, kekeng Dios, king sakramento. Yaku ing mumuna at ing tauli, kanak magmula at mapupus iti. Dinota pu ika Ginu, kekeng Dios, king sakramento. Yaku ngaku ing sulu ning yatu, ninuman kekayu tuki gulut ku, bie na mibalu ya king aslag ku. Dinota pu ika Ginu, kekeng Dios, king sakramento. Mayap a pastul yaku pin, bulbul ding tupa ku balu ku pin, ika kilala ra ka antimurin. Dinota pu ika Ginu, kekeng Dios, king sakramento. Yaku ngaku ing dalan, yaku ing katutuan, yaku ing bie. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku itang mamu at mababalub, bitbit ku at mekayan, mayumung kakung pusan. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing punu at iko ring sanga ku, ninumang kanaku makipanagyu, bunga ra dakal la at mayubu, nung ala ku alang akarapat yu. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pangasubling mie at tune bie, ing kanaku maniwala at mabibie, mie yang e mapupus agyang tine bangke. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mabie tinape, ibat banua tinipang mine. Ing kaku takman dalise, ditman penandit e mate. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing dinatang bang kakung irake, detang mangimbut nung mabang mayap a pamibie-bie. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Ari kung dinatang keti king yatu, magnasang munye tibe king anggang tutu. Nyo balang aldo abayan da kayu, anggaman king pangaupus ning yatu. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Ing anggang kakung isipan, ing sablang gawan ku't sabian, deti pu yayabe ku ngan, ketang sabla nang depatan. I Jesus, i Jesus, Jesus mung kaluguran, at keko, at keko, keko pu ibabie ku ngan. Dapat kapalsintan. Dios ko, kakatas-katasan a kayapan. Nanung tula ku nung pane ra kang liguran, ngeni man, agyang binan nang tauli, daptan mu pu ing amula ku, ing lugud ku keka. Tutu kung pikakasaman itang panaun ketang tiknangan da kang liguran, makananu kung miras anggang anti keti, lubas ku king sinta mu, e ku balu, at ika pu Dios ko, makananu mu kung pibata, salamat pu uling sinsad mu ku. Ngeni, buri ra kang luguran anggang-angga, buri ku pa ing mate ku nung tuknangan da kang luguran, ing grasyang aduan ku keka, metung ya mu, aluguran da ka sana anggaman king kapilan. Ikang lugud alang angga. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Ikang kanakung linugud minuna. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Ikang minutus kanakung luguran da ka. Kaluguran da ka, o Ginu ko. King mabilug kung pusu. Kaluguran da ka, o Ginu ko. King kabilugan ning kaladua ku. Kaluguran da ka, o Ginu ko. King mabilug kung kaisipan. Kaluguran da ka, o Ginu ko. King kabilugan ning kakung sikanan. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Babo ning pibandian at dangalan. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Babo ning sablang ligaya at pamagsaya. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Lipat pa ning kakung sarili. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Lipat pa ning ausan kung bandi ku. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Lipat da ring kamaganakan at kakaluguran ku. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Babo ning anggang lelangan king banua at king sulip. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Bukud mung alang-alang keka. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Uling ika ing punu ning anggang mayap. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Uling ika ing mangaintulid king alang kapupusan a pakamal. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Sakali man e me pengaku kanaku ing banua. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Sakali man e me pematakut kanaku ing impyerno. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Sakali man subukan mu ku king danum at kasakitan. Kaluguran da ka, o Ginu ko. King kanawan at king kalukan. Kaluguran da ka, o Ginu ko. King kapalaran at kailan kalma. Kaluguran da ka, o Ginu ko. King kalusugan at kapanandaman. Kaluguran da ka, o Ginu ko. King bie at king kamatayan. Kaluguran da ka, o Ginu ko. King panaun at king alang anggang paintungul. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Kambe ning lugud da keka ring angeles banua. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Kambe ning lugud ming Birhen Maria keka. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Kambe ning lugud mu king kekang sarili manggaman king alang angga. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Manalangin tamu. Dios ko, miglalang at mengabus kanaku. Kaluguran da ka. Balu kung e ra ka paliguran antimo ing sukat. Kapilan man e pa miganap ing lugud ku keka. Dagdagan mu sa iting kakung sinta. Kanita ing mabilug kung pangatau, katawan, kaladua't pusu't kaisipan, lubus na kang aluguran, ya nasa. Ginu ku, e ku pu dapat king dalu mu't kalawat, amanu mu ipagdiwa, ing lub ku mipakayap, amanu mu ipagdiwa, ing lub ku mipakayap. Ing pamakinabang king isip, Jesus ko. Sasalpantaya ku king atin kang tune king Santisimo Sakramento. Kaluguran da ka king sablang nanu, at pagnasan da kang tanggapan kilub ning kaladua ku. Dapot, anti ning e ra ka atanggap king sakramento ngeni, ume ka mu man kambe ning grasya mu king pusu ku. Kakaulan da ka, anti waring atin na ka ken, makiagum kung kabilugan keka. E mu sa paintulut ing kawani ku pa keka, ya nasa. Uling lelangan mu ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mibait ka para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa mu king kakakaluluan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning pamamintu mu kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning kabanalan mu inyang pabinyag ka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring amanu mung pamamakalulu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning turu mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dinyan mu kung pag-asa king pamagbalik nang Magdalena. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dinyan mu kung pag-asa ketang balikdan me i Pedro. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring patutu mu king mapalad a mapanaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli nitang makatakut mung lasa para kaku king Getsemani. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangabatbat mu para kaku king asias a batu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangakorona mung suksuk para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tinggap mu ing mate king krus ban mu kung iligtas. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye meng maging indu ku i Maria. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mirinan kung pag-asa king pangasubli mung mebie. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alang anggang lugud mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me kaku ing maulagang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tingka me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung pag-asa at lugud. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling ning kakung pangabinyag. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling menatili ka king altar para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing sarili mu king pamakinabang. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pibata mu ku neng dadalo ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling ning bibie mu kung karatunan neng datang ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling bibie me ing sakripisyo ning Santa Misa. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babalik mu ku keka neng malilili ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling patawaran mu kung pane king sakramento ning pamangumpisal. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dirinan mu kung takut at lungkut karing kasalanan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning saup mu king kamatayan king sakramento ning lanya. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung ministro ring saserdotes. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pamigua me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring matua ku at kamaganak. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binie me ing pibale-bale ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring alimbawang mayap ding kaluguran ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalusugan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pakabie-bie mu kanaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling liligtas mu ku king danup. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning mapalsinta mung pamaglingap. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalam mung e karaniwan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangasawili mung tinulut mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamanyubuk mu ban mipakayap ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang kayapan mu at alaala. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling sidya me ing metung a lugal kaku karin banua. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamamilatan ding kekang santos. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Manalangin tamu. Pasalamatan da ka, alang-alang king anggang depat mu na kaku. Lalu na ibabie kung kapasalamatan ku keka, king diwa kung pakalulu, balang pinandit, ing mabilug kung pangatau, at ing anggang kanaku, bunga na ngan ning mapamakalulu mung lugud. Jesus ku, tanggapan mu iting pasalamat ku, kaybat ning makabang panahun, karimla ku lub king kayapan mu. Dapot ibat ngeni, aingan ku, king balang gawan ku, balang tibuk ning pusu ku, at king balang pamisip ku, maging dapat yang pamipasalamat king anggang depat mu na kaku. Ya nasa. Siwala nang Jesus, e ka ministilan, anak ku, ing dakal a kabiasnan, ba mu kung ganap apamatulan. Makagyu na ing pakapalsintan mu ku, igkas mu ping e panlalayan ngeni kaku ing buri mu, antimo waring manasbuk ka king tune kakaluguran, king mapamalayo indu mu, o king malugud a kapatad mu. Tinggalang buri mung yaduan kakung makarikil king kaninumang para mung tau. Ipasyag me lagyu, pengari me man sa, kapatad o kakaluguran. Igkas mu kabud ing nasa mung pagkalub ku ngeni karela. Mawad ka, mawad kang dakal, e ka mikakunung mamawad. Pitutulan kong binaring pusung malam, a pauna ra pa king gamparang sarili ing king aliwa, igkas mu pin kakung makanyan, alang ditman kunwari, at kitnuan kapakumbaban, inggil karing kalulung buri mung patulan, karing salunan a akakit mung magkakasakit, karing meliling imbut mung mituntun king mayap a dalan, karing kakaluguran mung makawale at pita mung mibalik lang makiyagum keka. Pakisabi mu ngan kaku kataya mung amanu, dapot amanu sang kakaluguran, amanung laus a lub at taimtim king pusu. Paganaka mu kaku itang kapangakuan kung mangkin king sablang panigapung manibat king pusu. E wari manibatan king pusu ing kayaduanan mung makarikil karetang tune palsinta ning pusu mu? At king kekang sarili, e mu imbutan ing kumit nanumang grasya? Isulat mu o itala nung buri mu king papil ing sablang kaministilan mu, at bukud meng ilapit, manggabasan king arap ku. Ipasyag mung matulid ing manamdaman kang katas lub, kanwaring kaselanan, pamitutula king aluk ning laman at kaparangalan. Ing ika, tumud sumala, kainggitan mu ing sabla, palis-palis ka lub at bande. Uli niti yaduan mu kabud kaku itang saup a e mu akayanan, ba mung asakwil yugse yang e mayap a kayasalan. E mu pamagmarinayan kalulung kaladua, uling dakal la at e la pabilang karin banua ring banal ampon mikakaragul a santo, a migasal mu namang anti kanyan kanitang atilu pa king yatu. Dapot menigapu lang kitmuan kapakumbaban, at ditak-ditak akabyusan dang leko iting marawak a kaniwan. E na ka man mikakunung mawad kaku king ikakayap na ning katawan mu't kaisipan, antimo alimbawa, ing keyalan kapanamdaman, o sakit, ing katandanan, ing masampat a bunga ning kapagalan mu, ing bage-bage, kapanintunan o pamagaral. Iting e gana-gana, aibie ku ngan keka, at pagnasan kung yaduan mu kaku, dapot sang e makasumbagal. Nune bagkus makasulung king kekang kabanalan. At ngeni, nanu ing kaministilan mu? Nanu ing sukat kung daptan a makakayap keka? Ah, nung balu mu mu sana ing degulan ning lub kung magkalam keka. Atin wari ngening daralan mung nanumang pigampan, pagsulit mu sang salesayan kaku, nanu ing gigyagis king lub mu, nanu ing pagnasan mu, insang sukat kung daptan king kakaluguran mung lalaki o babai, kakaluguran mu o pekapun, nanu naman nung ika sa ing daptan mu karela, at ing kaku, e ka wari manandaman kapagnasan king ikapurit ikaligaya ku, e mu naman imbutan ing dapat mayap karing para mung tau, karing kakaluguran mung tutung palsintan, a nung misan lubus da kang kelingwan? Ipasyag mu kaku ing buyut na't nais ning kapilubluban mu, itang matutus a buri mung kamtan, at nung nanu ing aligan mung paralan, ba mung akarasan. Igkas mung patuyag kaku nung e mibalayun o e mamungang mayap ing kapakayan mu, at saka ku naman sabian keka ing makapauli kanita. Ala ka waring pagdugalan a sukat kung iparikil keka? Aku pin, anak ku, ing Ginu da ring pusu ring tau, at bista man deti arapat da ing buri da, darala ku lang mitmung kayumuan numan karin ing buri kung sukat karela. Manandaman ka waring lugma o kaskuplub? Isalita mu, isalita mu kaladuang malsi mi, ing pun at sepu ning kalumbayan mu. Ninung sinugat keka? Ninung minye sindak at palyasa king pusu mu? Ninu ing tinikus at milkara keka? Lumapit ka, dumurup ka king pusu ku. Pablasang atin yang matampang panulung makakayap keting sugat, keting sablang sugat ning keka. Ipasyag mu ngan pin kaku, ban keta nung mapus ka kaku, ipatawad mu ngan ing sabla. Kalingwan mu ing sabla, at ing maging tulid na niti, ya pin ing makawili-wiling bendisyun ku. Atin ka waring pitatakutan, manandaman ya galang lumbe ing kaladua mu, a king uli ning alang sangkan a balu mu, e ka la rung misisindakan? Manalig ka kaku, atiu ku keka, di ku keti siping mu, akakit ku ing sabla, daramdaman ku ing sabla, at king balang oras e ra ka paimburisan. Panandaman mu wari retang taung sadyang malugud keka, ngeni king alang sangkan a matulid, mangalingwan la mangga darayu keka? Manalangin ka, manalangin ka uli niti, at e mu pikakunwan ing mibalik la lub keka, nung e la mu rin makabatabat king dapat mung kabanalan. At ala na ka mang bage pitutulan a buring pabalu kaku? Bakit e mu ku irame king tula mu, nung bibilang mu kung tune kakaluguran? Ipasyag mu itang ibat napun o ibat king taulitang pamiyaduangan sabi, mekasaya o mekaligaya king pusu mu. Nung misan atin kang makawiling dapat, mekad, ikit mung mengapaid ing insil a salupsupan, ing marahil tinanggap kang masayang balita, metung a sulat a patuyag lugud at kapalayawan. Mekatalaru kang nanumang bage masulit talintingan, mikabyus ka king maragul a kaskupan. Pawa ku ngan dapat iti, manga peparikil keka. Ayo, intang king uli niti e mu pabatas kaku ing kapasalamatan. Layun igkas king lubus a kapanaligan, antimo ing metung a penganak kang ibpa na. Salamat pu, Ibpa ku, salamat pu. Ing ganap a kapasalamatan, mamunga kapilan man bayu-bayung kalam. Pablasang ing darapat mayap, buyut nang miyablasanan ya o mingatbanan. Ala na ka mang nanumang apangaku kaku? Talastas mu ing akakit ku mangga ababasa ing kabubusalan ning pusu mu? Ding tau malagwa lang piryatnan, dapot ing Dios ali ya. Pakisabian mu ku ping e lilingaranan. Bitasan mu na king lub mu ing e na ka paitibi king anti ketang pamikasala. Ing isakwil mu ne itang bage mekapanganyaya keka. Ing e mu ne miyuman basan itang librung mekagutgut king kaukulan mu. Ing e na ka naman mikayaduangan sabi ketang taung mekaibie kainlangan king karatunan ning kaladua mu? Pakit ka galang masaya't misubli lub, layun makipanusig miuman ketang taung anggang ngeni lalawan mu pang anting kaskal mu, uli ning likung depat na keka? Ngeni pin, anak ku, sublian mu na itang sadya mung piabalanan, ulian mu no ring sakup mu. Anak kaya, balikdan mu na ing kekang pipagaralan, dapot e mu sa kakalingwan iting 15 minutung masampat tang pamisabi ikatang adua keting magdili-diling sanktuaryu. King ganang kagiwan mu, mingat ka sang dapat katahimikan, suging kayasalan, matutus at karatunan, lubus a pamanusig king kaburian ning Dios, at dalise lugud king parang tau. Palsintan me sa indu ku, ampot ampat indu mu ne man, ing kasantu-santusan a Birhen. At subli ka keti bukas, king lalu pang malugud a pusu, at lakwas ganap a lub sumuyu kaku. At bitasan mu naman king dasnan mu aldo-aldo king pusu ku, ing bayung lugud, bayung dapat a mayap, at bayung tula. Nanu pangaingan ku, Jesus, karagul mu kalam kaku, dumatun ka't samba pusu ku, ilapit me king salu mu. Keti miraratun ku lub, kabang mamalen pusu ku, daing ku kaya bulung ku, king pusu ning Dios a Ginu ku. Dapat kapaglarinan at pamanaplak. Ginung mengabus karing kaladua. Makakubkub yang dine ining lupa ku. Makasiklod ku pu king kakatas-katasan mung arapan, at darangat ko ring mata ku kanyang magdili-diling tabernakulu, a nung nu ku dara ing bihag ning sinta ku. Masaspak ya king sindak ining pusu ku, ngening akakit ku ing pamangalingwan mi keka, ikeng inatbus mu. Ngening tatangalan kung mesayang ing maladaya mu. Meyalang kabaldugan ning lasa't kamatayan mu, at meyalimura ing sinta mu. Dapot pauli ning alang anggang panusig mu, paintulut mu pu king ining aklis ku, yagum ku king keka, ngening aldo iti. Ining lua ku, king luang minagus karing mapamakalulung mata mu king uli mi. King luang daya a bibunan ning dibinung pusu mu. Daralanginan da ka, o mayumung Jesus ku, uli ring e manalangin keka. At king sablang sikanan ning kaladua ku, pagnasan da kang samban ampon pudyan, king sablang kisap ning aldo iti, at karing sablang sagrarios keti king yatu. Kambe ning maragul a lugud ning mapalsintang pusu mu. Mukyat sang miras keka, Ginu ku, ing makalunus a gulisak ning kapamayaran at kasisyan a babugtuan ning sindak kening magbitkil kung pusu. Uli ning kasalanan ku. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ning mabilug a yatu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapaliwasan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kamua at pamagtaniman. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kailan pamangiling at kagalangan karing aldo Domingo at piesta. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapanakawanan ampon dapat e matulid. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kanuangan ampong eskandalo. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kainan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamamakundangan king Santa Iglesia. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e pamanupad king pamagkolasyon. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uling dewakan ding miasawa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kabandayan ding pengari. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e ra pamanupad king anak ning king tungkul da. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kalapastanganan a mararapat karing obispos, saserdotes, relihiyoso, at bienes a makadaun king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kailan galang karing pisamban. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning marok a pamangamit karing sakramentos. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uling dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamangilabut a kalalangan a daraptan da ring mialiwang sektas a sasalangsang king relihiyon Katolika. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring banal a urung sulung a lub. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring pakakalulung maging alu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring sablang daralang kasakitan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Patawad ka, Ginu. At pakalulu kanitang lalung mangailangan king grasya mu. Ing aslag ning dibinung mata mu, e sana mikawang kaku kapilan man. Itan ikala me king pasbul ning tabernakulu, ining salawayan kung pusu. Daptan mu sa pu ing panamdaman ning makaluku nang api ning malasinta, at king pamangilala na king kayalan nang pasalamat, ampon king kapanyalansangan na. A daraptan na, malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at ngeyang magimate king sinta mu, ya nasa. Pamagtagulaling ning pamilya king kabanal-banalan pusu nang Jesus. O kayumyumuan a Jesus, king mipnung kababan lub, ani ke pu makasiklod king malmung arapan. Ulitan mi ing pamagtagulaling ning kekeng pamilya, king kekang kabanal-banalan a pusu. Magari ka sa kekami kapilan man, keka lubus at mabilug ing kekeng kapanaligan. Manananasan ing kekang Espiritu, luban ne ing kekaming kaisipan, ing kekaming kapagnasan, ing kekaming amanu at ing kekaming dapat. Bendisyunan mu la ding sablang kararaptanan mi. Makiabe ka king kekeng tula, king kekeng kapagsubukan, at king kekeng kapagalan. Ipagkalub mu ing lakwas da kang apalsintan at asuyuan alang likat. King kapamilatan ning kalinis-linisan a pusu nang Maria, a Reyna ning Kapayapan, italakad me ing kekang kayarian king kekeng bansa. Lungub ka't makiagum karing kekeng pamilya, at gawan mu lang bandi mu, king kapamilatan ning masusing pamipagari, king kabanal-banalan mung pusu. Ban keta king malagwang panaun, bukud mung metung a siwala ing maramdam karing pibale-bale. Mananu na sang ing mapagtagumpe nang pusung Jesus, mipalsintan ya karing sablang karinan. Minuanan ya't mipaligayan kapilan man. Dangalan at ligaya king kabanal-banalan a pusu nang Jesus. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, ipanwalu mu ding kekeng pamilya. Amen. O Jesus, pakiramdaman mu ku, mamaus la ring dakal a tau. Ibuklat me ing mal a pusu mu, karening inatbus mu, mayumung pusu, pusu nang Jesus, mipnu king lugud karing anggang tau. Gawan mu sana ding pusu ra malugud keka. Marangal kung Ginu. Saguli nang pinandit ing tungkul ku king bie ku, ume na nakung baklasan king arap mu, keti king Santisimo Sakramento. Kau kung magluat manatiling makiaduangan sabi keka, at magpakasawa king karatunan ning lub mu. E la pa sabi retang bage baluktut king bie ku, at balu ku, Jesus ko, pagnasan mung itulid alang-alang keka. Balu mu pu, Jesus ko, king kaluguran da ka. Dapot anti na ning bukud mung ing dapat yang patutukan iti. Pangaku kung ulit-ulitan, ing dapat kapalsintan keka. Keti mu ring arapan mu, ipangaku ku. Ing dinan kung maragul a ulaga ing pribilehiyung malyari kung galame ning kasalpantayanan Katolika. Ipangaku ku, Ginu. King daptan kung mayap ing pangadi ku. Ipangaku ku, Ginu. King pane kung mie king kapaniwalan a atyu ku arap mu. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku iti king maralas a panalangin. Ipangaku ku, Ginu. King munye kung mayap a alimbawa. Ipangaku ku, Ginu. King maningat ku king milalalung pamanusisa. Ipangaku ku, Ginu. King ingatan ko ring mata ku. Ipangaku ku, Ginu. King malagwa kung yugse ring e mayap a kaisipan. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing kapibabatan. Ipangaku ku, Ginu. King sesen ku ing kayapan lub at kababan. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku ing pamangawat king sarili ku. Ipangaku ku, Ginu. King luguran ko ring maluka. Ipangaku ku, Ginu. King magsadya ku't pasalamat mayap king patawad mu king kompensyon. Ipangaku ku, Ginu. King pagsabikan ku ing banal a pamakinabang. Ipangaku ku, Ginu. King gawa kung kapasalamatan at mitmung sinta. Ipangaku ku, Ginu. King ing Santa Misa yang maging sentro ning bie ku. Ipangaku ku, Ginu. King manatili kung tapat mung talasamba. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing tetagan at dibe lub. Ipangaku ku, Ginu. King ipanalangin ko ring makasalanan. Ipangaku ku, Ginu. King pamatulan da ka king kapaliwasan da. Ipangaku ku, Ginu. King maglaring pu king kasalanan da. Ipangaku ku, Ginu. King lingapan kung maging tapat king kakung estado. Ipangaku ku, Ginu. King maralas da kang dalawan king Santisimo Sakramento. Ipangaku ku, Ginu. King mingat kung dakal king anyu ku arapan mu. Ipangaku ku, Ginu. King pakamalan ke ing mal a Indu mung i Maria. Ipangaku ku, Ginu. King bilugan ku ing kapanaligan ku keka. Ipangaku ku, Ginu. King ibili ku ing anggang pamaninaya ku king pangaras ku banuang pupuntalan ku. Ipangaku ku, Ginu. King daptan ku ing mie ku ban mate ku kambe mu. Ipangaku ku, Ginu. Lubus ko pung ibabie reta keka, Jesus. Maluka lang tutu, dapot balu ku lalawe ka king sinta ning babie, babo na ning lamak ning babie, inya matula kung bina, yaku musmus ku at alang ulaga. Inya ban atupad ko reti manalig ku king mal mung grasya. Salabat ing tuksu, askalan na ku ning kagaga ku, at ipalbug na ku king kaynan. Makatakut iti, nung e mu ing balu ku, at ika siping ku. Sasalpantayanan ku nung magkapilit ku, e ku sukat tumakut king datang, pablasang satmuan mu ku. At iti yang pamagtagumpe ku. Dios ko, mabnu ka pu kaku, ya nasa. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novo sedat ritui. Praestet fides supplimentum sensum defectui genitori, genitoque laus et jubilatio. Salus, honor, virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitis dies. Omne delectamentum ens ebentem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passioni tuae memoriam reliquisti, triviccesimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iuviter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ding dibinung kapurian, mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ya ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ya Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Banal a Espiritu, ing Parakleto. Mipuri ya ing Banal a Espiritu, ing Parakleto. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligayang pangauli na banua, kaladua't katawan. Mipuri ya ing maligayang pangauli na banua, kaladua't katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ya ing Dios karing keyang angeles ampon banal. Mipuri ya ing Dios karing keyang angeles ampon banal. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Luid ya i Jesus makapampan king tinape ning kanuanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ding sablang bansa, miyayu tamung mikulisak, king Dios ostia kapurian. Lima nang dalan a banua, iting labuad Pilipinas, magkabie ya king doktrina nang Kristong Anak ning Dios. Balen mapad kang Maria, bayu karing gintung mina, ding banding pakamalan na, ding banding ibat king krus. Luid ya i Jesus makapampan king tinape ning kanuanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ding sablang bansa, miyayu tamung mikulisak, king Dios ostia kapurian. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na para king kapasalamatan da ring apostolado ning panalangin. Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyu, Mr. and Mrs. Lamberto Liangco, Gloria Matic, Luz Angeles, Zenaida Pagcu, Prudencia Lagman, Rosalina Butchu, Teodora Yalung, Maria Macalino, Melania Nakpil, Rita Luge, Net Dimalanta, Teresita Cruz Pineda, Merlina Lusung, Ramona Cortez, Marina David, Dionisio Jaime, Frida Gomez, Ramona Cortez, Lourdes Tolentino, Marilyn Dimabuyu, Chopila Dizon, Lydia Salenga, Yolanda Nakpil, Nancy David, Rosana Torres, Gloria Gutierrez, Elizabeth Mendoza, Sita Celis, Erwin Dizon, Julie Rivera, Dolly Canda, Josephine Patdu Villarino, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Grace Mendoza, Corazon Angeles, Mr. and Mrs. Conrado Yalung, kambe da pu ring karelang pamilya. Anti mu rin para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Chessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Angelica Official Clark, Mr. and Mrs. Fidel Gosun, kambe da pu ring karelang pamilya. Anti mu rin para king quick recovery nang Andre Louis Pineda, Arnel Pineda. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king first death anniversary nang Emilardo, para king death anniversary nang Francisco, at para king 14th death anniversary nang Milagros, para king 9 days nang Rudy, para king 40 days nang Francisco, para king kaladua da di Leonor, Noli Senior, Edwin, Ligaya, Ed Gerald, Ernesto, Erica, Agida, Maria, Virgilio, Fernando, Renato, Rodrigo, Juanita, Segundina, Javier, Fredesvindo, Diosdado, Bienvenido, Manuel Senior, Milagros, Arturo Senior, Isabelita, Rosalina, Maida, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Iyabe taya naman pu karing kekatamung panalangin ing kaladua na ning kekatamung kaparokya na i Leo Degario a kasalukuyan makaburul keti king mortuaryo na ning kekatamung parokya. Antifona. Balikdan mu ku at lunusan, uling magdili-dili ku at mipasakitan. Lawan mu ining dusa't kasakitan ku, kekang patawaran sabla kung kasalanan. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, pagmasusyan taya pu ngeni ing banal a misa king pamagdebosyun tamu king Sagradung Pusu nang Jesus. Kapamilatan niting debosyun yampang tala ding kekatang panalangin at kayadwanan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing lugud mu kapilanman e magkulang. Pakiramdaman mu sana ing kekaming pamanyambitan, ikabus mu kami king sablang kaligaligan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Tobias. I Ana, makalukluk ya kanita king dalan. Babatyo king dalan a malyari nang panibatan ning anak na king keyang panyatang. Tambing nang asisiguru king yapin ing daratang, at ngana king tata, "Oyni na ing anak mu, kayantabe ne ing sinaup keya." I Rafael sinabi na kang Tobias, bayu ra akwang miras kang tatang na, "Pipiwan ku keka, king ding mata nang tatang mu sumalala. Kailangan meng itapal yang atdu ning asan karing keyang mata. Ing panulu makapangaplas at makabakbak king balamu maputing kaliskis a tatakap karing mata na. At i tatang mu, akit nang pasibayu ing masala." Ing indu milai yang sinalubung at pengawal ne batal ing anak na. "Ngeni, agyang mate na ku, e bala," nganang sinabi. "Ngening ikua ra kang ikit pasibayu." At menangis ya i Tobit, at menangis ya. I Tobit, tinalakad ya at kakapkap ya't mangatisud meko king patyu at minta king pasbul. I Tobias linapit ya keya. Lebulan no ring mata na at nganang sinabi, kabang tatalnan ne king metung nang gamat, "Tatang, siknangan mu ngeni ing lub mu." Inyang asabi na iti, pisit na karing mata na ing panulu, at pepalabas yang mapilan a penandit. Kaybat karing adua nang gamat, bikbak na itang balamu kaliskis magmula karing palmurya na. Kaybat kinawul ne king batal at menangis ya. Nganang sasyo, "Manakit na ku, anak ku. Sulu ring mata ku," at nganang minye kapurian. Mipuri ing Dios, mipuri ing maula nang lagyu, mipuri la ring sabla nang banal a anghel, mipuri ya kapilan man ing maula nang lagyu, pablasang bitbatan na ku man, dapot ngeni kelunusan na ku mu rin, at akakit ke i Tobias a bunsu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, kabang mabie ku. Dalitanan ke ing Dios ku, king kekaba ning bie ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Potang mamatul ya, papanig ya karing malulupig, at babie yang pamangan karing danupan. Ing Ginu yang mititimawa karing bihag. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ing Ginu, pasalan na la mata ring bulag. Ing Ginu, babangun na la ring mebigu. Ing Ginu, kaluguran na la ring makatuliran. Ing Ginu, ingatan na la ring dayuhan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Sasaupan na la ring mebalu at mengulila. Dapot ding balak da ring marawak lilipulan na. Ing Ginu magari king kapilan pa man, ing Dios mu, o Sion, magari yang alang angga. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Mananu na sanang ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, aslagan na no ring mata ring pusu tamu, ban akit nung nu anti dagul ing kapanayan a keyaus tamu. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Nganang kinutang Jesus kabang tuturu ya king templo, "Makananu rang asabi ring eskriba king i Kristo anak ne ning Aring David? I Aring David mismu, king agyag ning Banal a Espiritu, sinabi na, 'Ing Ginu ngana king kakung Ginu, lukluk na ka dane kung wanan, angga king lubus kung apasuku ring kekang kasalang.' Ing Aring David mu rin ing minaus keyang Ginu. Makananu ra ngening asabing ing Kristo anak neng Aring David?" Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Itang ngan pu atin tang kanya-kanyang karanasan kareng kekatamung mestra, kareng kekatang talaturu. Yaku pu anyang grade 1 ku, e ke pu kalingwan ini, magpakilala ya first day ing mestra. "My name," ana, makasulat ya pa keng blackboard, "is Mrs. Erlinda Dimapilis," ngana. Leko na ne pu itang Erlinda. "My name is Mrs. Dimapilis. Repeat after me. My name is Mrs. Dimapilis." Uling naksikan a boses ne pu, neng dagul a boses ning paring mataba. Nya pin mangibabo ku. "Nanu ku lagyu?" ngana. "Miss Palis," ngaku. "Miss Palis." Anyang dimdam na ku. "Nanu ku lagyu?" ngana. "Miss Palis," ngaku. "Face the wall," ngana kaku. Pilan ku pung oras face the wall, the whole subject yata, maka-face the wall ku ne pu. Anggang e me asabing masalese ing lagyu ku, ngana, nya pu e ku ne kelingwan anggang ngening matua na ku. I Mrs. Dimapilis, ne pu. Uling inaus keng Miss Palis. Kaluguran kung kapatad, miyayaliwa la pu reng kwentu tamu kareng kekatang mestra. Anya namang, balu, grade 2, grade 3 ne pu. Atin ya pung potang turu ne, anya pung panaun tamu, ala pang bawal ing capital punishment. Pwede la pa pung mamarug deng mestra, pwede la pa pung mangandut deng mestra. Anyang panaun tamu, nya pin pu mamasa ka. Ustung e ka memasa, ustung e ka biasang masa, atin ya pung ausan nang dairy cream. Balu yu pu nanu ing dairy cream na? Stick ya pu, makanini ya pu kakapal, ne pu. Ustung e ka mekapamasa, pilang dairy cream ing buri mu, ngana keka. Nung pilan la retang balik ing binasa mu, makanta la reng dairy cream keka. Anggang ngening puntung a ini, mag-50 na ku, anggang ngeni balu ku pa dening mestrang areni, ne pu, uling atin lang distinctive character. Nanu la reta, yapin detang e ku na kalingwan karela. Makanyan ya naman pu mu wari sasabian na ning Ginu, kabang tuturu ya kanu king templo, dening eskriba atsu la karin. Balamu mu pu wari sasabian da, nang karapatan mung turu? King e ka man megaral, king e ka man me-form, o kaya e ka man linub kareng institusyun a liban mi, ala ka man keng lahi na ning makanyan-makanyan, makananu kang tuturu ngeni? Oneng ing Ginu, balamu mu wari, he gave them the dose of their own medicine. O sasabian yu, i David, kaya ya manibat ing Mesias. Makananu yung asabi ita kabang ya mismu inaus neng Ginu ning kakung Ginu? Uling sabian ngana, kikilalanan ne anting, tapin balamu mu mas matas pa kaya. Kaluguran kung kapatad, mengari mu ing sasabian na ning Ginu keng ebanghelyu, e me kailangan ning dairy cream para turu. E me kailangan ning chalk, ala na palang chalk ngeni, whiteboard, o kaya whiteboard marker. Ngening panaun a iti, e me kailangan ning computer, ngana, e me kailangan ning wifi, e me kailangan ning online. Ing tune talaturu, yapin itang you impart your life kareng kekang estudyante. Darake me ing bie mu karela. Ing panuru mu, aliwa ing dairy cream. Ing panuru mu ing mismung bie mu para karela. Uling ing Ginung Jesus anting talaturu, ing bie na mismu yang tiru na kekatamu. Uling ining bie na ngeni, makapainturu ne man papunta king Ibpa. Anya pin naman, he is the most effective teacher. Ya ing peka-epektibung maestra o maestru kekatamu. Anggang ngeni, pilanang pulu, pilanang libung banua ing milabas keng bie na, atyu pa murin, uling ing keyang turu, tutu. O yan pu ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu, maralas agad dang sabian deng pengari lang mumunang talaturu karing anak da. Tutu ita, because they're teaching them their lives. Ing mismung bie ra, rening pengari ngeni, yang tuturu ra karing anak da. Pero ngening kasalukuyan, o ini mu naman ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu, we become teachers to one another. Maging talaturu na katamu ning balang metung. Uling ing bie ning balang metung at ne king kaulaga, at ining bie nga iti, painturu ya king Apung Ginu. Nung painturu ya king Apung Ginu, epektibu yang talaturu kekatamu. Tuturu na katamu king bie. E mu kabud ordinaryu at simpling bie, nune bie painturu king Ibpa. Amen. Ing Dios e na sinabi king Mesias ing kuanan ne ing matas diling kabilian, nune bagkus lukluk ya karin angga ding keyang kasalang bibili la lalam ding bitis na. Aduan tamu ing sabla tang pamangailangan king Ginung linupig king pamikasala at kamatayan. Ngata ngan pung manalangin, Ginu nang David, saupan mu kami. Ginu nang David, saupan mu kami. Para king Santa Iglesia, magobra ya sanang mitmung sigasig, ba na lang agad apasuku ring kasalang ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu nang David, saupan mu kami. Para karing eganaganang pamuntuk ding bansa, e ra sa kakalingwan king espiritual a upaya, migit masikanan king makayatung upaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu nang David, saupan mu kami. Para karing sablang Kristianu, tuknang no sanang manalig king material a pibandian, ngening makasumpa na lang tuki kang Kristo, a ala kareti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu nang David, saupan mu kami. Para kekatamu ngang atsu keti at ding kapatad tamung e mekatagun ngeni, manigobra ta sana ban apalaganap tamu ing pamag-ari nang Kristo, at idala ring keyang kasalang lalam nang kayupayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu nang David, saupan mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu nang David, saupan mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ding sablang bage at ding sablang upaya, akilala ra sana at tanggapan ing kekang pamagari. Anting galame ning kekang kayarian, makakimut ke sanang malaya, ban lubus makasuyu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ipuri ka Ginung Dios, king meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape, ampang mi keka tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas a pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, ngening mititipun kami ban idaun ding kekaming ain, manalig king lugud mu, papagbanalan mu kami king pamakirake mi king dibinu mung lugud. At kapamilatan na niting Eukaristia, patawaran mu sana ring kekaming kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ya ing kekang amanu, a king kapamilatan na lelangan me ing yatu. Ya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa at kapamilatan ning Banal a Espiritu, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan ne ing banal mung kaburian ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpa no ring gamat na king krus, ban sintangan ne ing kamatayan at ibulalag ne ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mong waring atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan a ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti, e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang babie me kekami ing katawan at daya ning kekang Anak, antabayanan mu ke sana king kekang Espiritu, ba ra kang aparangalan, e mu karing labi mi, nune antimurin king pamibie-bie mi, ba keng milub king kekang kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.